Déwa Agung Putra. Pokokné kentut mengklencon ajak Déwa Agung Putra. Tunggu, Bli Agung. Mama datang, sayang. Nah, dagang bangkung ya, no? Eh, apa orang dagang bangkung? Ci sing majodoh. Hah? Né majodoh ci. Pokokné ci utang jodoh sing beli kasur. Ada nak ada jén né di muka. Engkén to, jén di muka. Siapa ngibawa kebun pring? Udah macam-macam ajak né. Cang nak ada pengurus ajak né né malu. Woi, ada urusan, saya ada pengurus, ya. Tiang adi ada nak lu ke kéné. Aing lamis kesan. Bli Agung. Bli Agung. Mriki, Mas, sayang. Salah, sayang. Aduh, aduh. Cara anak kami gas LPG 3 kilo, apa? Pucuk dicinta, ulam pun tiba. Bli Agung, bobok yuk. Siap pagi banci, ya. Bang, cang urus ajak Bli Agung, cang, ya. Bli Agung, aku ingin bernyanyi sebuah lagu untukmu. Melang, melang lagi si naé, melang gelut malu. Nak grogi dia, Bli Agung. Kéngkén coba kita ngejak nih langsung. Minggir, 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 cang lah galahané minggir. Aduh, baca kok. Nah, berlawan kol besar. Tahu lagi dia ngomong gede, ini latar tinggal. Harus siap. Kéngkén, anyang-anyang. Sing besuk, sing besuk, gede. Tiang tusing sabar ngantosang ragan beli. Bagus, sabar pengertian. Bedak uling Bangli, lakar mali ka Kuta. Dumadak ja beli, anak muani satia. Mas Tubel lah. Aduh, Bli Agung, semakin Bli Agung meraba-raba titiang, kembang rampé tiang semakin kebiak-kebiak. Ikan hiu makan tomat. I love you so much. Lagi bener tuh, lagi kan. Sangayo, sangayo nih. Tapi tak encam tali bungut kena tonse. Ngentuk-ngentuk nggih ling tuni. Aduh, ini. Untung tapi bedek ini gede, Wan. Oh, oh. Sebenarnya, ini teh potong dia, ini gede, Bon. Aduh. Sampun nang langsung iki tuh, tapi langsung ini. Apa nih? Calon langsung ini. Bli Agung, biarpun kénten bodi titiang, yang penting Bli Agung empuk. Kalau mau nglimbang ke magedé kéné, pokoknya mental Bli Agung. Aduh, ini mana kita? Yang Tegaran tuh jadi punya bulu. Hah? Adi suwung Bli Agung. Iya, sama bungo. Tegaran boleh tuh, Don. Cén dong, Bli Agung. Oh, yang buluan itu kadang nung saja buang. Oh, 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 oh. Bli Agung, sampun nakal mesti colek-colek, nah. Iya, dalam dia punya buluan, cek air lu pesan malis nih. Aduh, Bli Agung. Mengkengkir. Salah buah nih jadi. Nak dijong jago proyek kasar kayak gitu. Ada nak mula ngalih déwa, Mas. Beli Agung. Mula énggal-énggal. Énggal-énggal. Nu ada tugas. Apan beli nu ada meragatang gegaén. Nih. Ngoyong malu déwa dini. Ngoyong kénkén maksudné? Maksud beli paling ngalih ring déwa. Adi bisa kéto? Kadung ngeliling déwa di jalih beli. Ini ngeliling permisi. Membes kéné foto déwané. Oh, mangkin, kénkén, mangkin. Selang-selang déwa. Aduh, kéné, bocah énggal-énggal, sampai. Aduh, yén udah segelas mengelas, iya jagonya. Bos, asik déwa kéné ngerenyem né, sega bedik malu buka. Oh. Aman. Apa selendangné, Pak? Jani apa jani? Né, né, jani, né, né. Oke. Nak beli nu ada gegaén. Adék, adék, adék. Pang sing i déwa ilang. Do nak makelo-makelo. Sing lakar makelo. Sekan, Mas. Oke, bagian déwa. Jani ngoyong malu ditu. Oyong ditu. Nah, nah, nah. Ngoyong, pang sing galang lebu, ngoyong itu ketis itu beten punyan-punyan. Sing liu lebu ditu. Yang ini ketis itu. Kalimat asli. Oh, nah, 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 nah. Jani ditu ngoyong. Yes, kalau Oh, ini. Ya. Aduh. Pang sing lem, pang sing lem. Lah, ya. Oh, gitu. Pang sing lem. Betul, betul. Ah, ini, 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 ini. Wéh, misi betul. Pang sing paling lah kalian. Tapi romantis kan ya, aku, Pak. Aduh. Harus romantis, mesti betul. Jadi kepala. Ya, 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 jerah, ini jerah, jerah. Kan mula pengajian di Déwa demen ke Sing sabar bener. Pang sing ada nak muani lénan nepuk di Déwa niki. Kénten. Pang sing. Tekep malu. Tekep, tekep. Mi, mi luung né, Bu. Luung né, luung. Romantis sekali. Enak, udah dua tuh, lumeh, lumeh. Wah. Resan kija-kija ngoyong di Minang. Aduh, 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 mau klepet niki, mau klepet ya, aku. Beli aku. Eh, Dumun. Masa hilang sawé ini, Dek? Eh, mana kan lu aku? Basa sabar, ya, basa sabar. Ya, aku. Ya, aku. Jago. Sayang. Sudah, sayang, sudah ini. Wah. Dong tumén jani, ada liak dudu. Amoné galangi ngidang nying lekas, ngidang ngelarang madan. Sing luar tampaknya wakil rakyat patih. Wah, mrégéh ya mrégéh. Nah, sekolah ini bakal mati aku, oke. Patut lo sebagai pang sing pocol, pang sing gawe wakil mati dia mau betul. Seijin balian kuria. Cuit, prak. Dengan malu. Cara geregean pianak asalnya. Ayo, Saksada! Halo. Nah, kéngkén unduk cék apa? Aduh, Ji. Ji, kéngkén. Sengkala, Ji. Sengkala, né. Uluk-uluk asané kan biagung né, Ji. Sing nyusup ada sesabukan aja. Kéngkén kok cuing pélé. Tuh cuing pén kawé-kawé, Ji. Bener sing nyusup, jak tegal ya, Ji. Jangan kata lagi, ah. Jalan. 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 cang dulu sih. Né apa genting né gumi? Yo. Masalah sing nu cayo-cayo. Wis ngebot yo. Ora tiang makin mesti. Jelek jeneng, sembong. Masalah ketaro duni jauh petawang sih. Oh. Ya. Ini udah lapat bodong ini, ini. Jangan bodong, Bang. Yén sing wénten Gusti muda-muda yén séda dané aji. Bang, séda. Muda, muda, muda ini. Do nyaok, do, do nyaok, do, do, do. Wéh, nak yén séda dia ngebu, berat, mau. Halo, sancing ngomong. Manuk, Sejelek-jelek rerama nak nu raga nelah. Petawang sih. Nih. Bener munyi metode. Patuh, tidak, bapak yang mati, anak yang ayam jadi nak sing nyak mencit yo. Au, sing nyak mencit bapak yang lain. Ada siapa, ada si Billy. Kenyang, kenyang. Dani Adi yén dan mesti ampura makin muda. Seno iya jadi yén muda. Muda ini muda. Muda, muda. Daripada kencingnya. Les, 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 les. Ayo, cungnya ulur ini. Ayo. Jangan itu, ha? Yén kéné mirib sipané dini di puri, paman patut lakar malaksana. Yén ariang di pawana, gurah bagus sing prasida mai tolak wali ka puri. Sampun jelas sangkalipun patut wali niki. Bener. Harus kayun betul. Jani ngai nah, paman. Pusuang iya paman udah main kerangkeng. Peragakan paman ada patut malaksana. Mangkin, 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 mangkin. Pelaksana, Paman. Iya, sida. Ora. Lo tiga, tiga. Berjuang, awas, berjuang. Gedén pageran kita nih. Kénkén dugas ngucel Ki Agung di pesetan, kesuangsen gerak ucel. Sakita arep genah beli. Geleganan déwék tiang, tiang sing kamu kelem, tiang sing kamu. Apa mawinan kéto? Menagung, Rana. Mula ni ajak-ajak tiang pang sida pragat biasa kéting tiang mamarekan Ida Agung Putra. Nyak ulian beli jani majalan tiang ka jalan. Oh, kéto. Ulian sutindih kapin pianak. Kanti ngemas ngaji ké. Cutet irama sutindih kapin pianak. Nah, ada majalan. Nah, dumadak, dumadak sangkaning pakardin beli mawastu tiang maan tongos, ya rahayu di kehidupan. Laut yang laksana berjalan. Ayo, sakya, sudah, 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 sudah. Sabar dulu, Pak Bos. Dadah semut. Iwang, pamargin titiang, Aji. Ampura, Gusti. Ayo, ampura, ayo, sareng ampura, ayo. Ampura, ayo, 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 ayo. Kenawa, cai. Tegakang matan ci malu. Liwas lima kesamping. Dadi kén bener kén aji cai nggih pelih. Ampura. Pandangan Ida Agung Putra. Liwas sena, boleh cek. Ditu cing idih pelih, ditu cing idih pangampura, manut bener sida ditu. Enggak liwat umur tuh. Enggak sih, Mang, tetep. Oh, enggak liwat tuh. Nggih. Murah bagus. Di berlangan jani mara ci inget tekén padéwékan. Nyantenang iba lakar pelih. Yén sing beneh ban ci matur, ampura. Gelah mula patut diwakang danda orang pati. Mati pragat ci dadi lemu. Nang matur ci beneh-beneh marep tekén gelah. Mati titiang sané liwat. Kena ban ci beneh pelih. Nang ngudiang ci lakar bani ngungsi karang ka tiang. Iwang titiang sané. Iya? Iwang titiang. Ini si Barai. Waké ngraos pinuka dan cai nah. Cai ngai-ngai unduk di kéné-kéné. Di subané kepelek cai, dayan ci ketara, pati grémé. Tiang bukti. Sareng Gusti Jiwa. Terus, terus, terus. Tiang bukti. Dané Gusti Jiwa. Masuak. Tapi niku udah apa? Muél, muél, muél. Ada bungkil. Saya nggak tahu, muél, muél, muél. Hah? Muél. Apa ora? Lah, aduh. Buntel lah, buntel lah. Oh, ya. Suara buntel lagi. Sret. Né kemul. Né isi. Nén ja keneh cening. Putining soka wibawa. Mo, jak pasti bakal. Menang. Tuang cara iya dadi. Oh, dadi né. Dané si. Nyekala beliwan di menang. Nggih. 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 Dan ngéten jiwa nggih. Dong. Yang ada jadi. Bang saja gelah né nyaksian. Nah, kamu. Oh, di sana, di sana. Niki kepikiran luar biasa. Oh. Woi, woi. Ngangu, ngangu. Woi, woi. Sing tadi kata, ngan, panas besar kayak pondongan ya. Woi, kamu polo-polo. Woi. Nang ujian cilaka baca, mai. Di peseban agung, no. Aku rokok salah sami, nih. Yang unduk-unduk tu. Wéh, jak bangkong jubang né. Wéh, nak lu apa bangkong né kaum kan bangkong masih kemana cai? Wéh, yang anak dok ngalih mikro tu. Wéh. Kau. Sini makejang cara cicing mesin uké. Tapi jani ada nasa makejang, kambing jadi makejang tekor cai. Iya, nak tu. Nak neng mentok kenapa bunyi? Nek, nak buang sipah wa nak buang ini, nek. Buang sipah wa, nak buang muka wa. Kontrol bungut, kontrol bungut. Nah, itu. Unduk ke tadi ada, cik tadi ngomong baca tu. Anu itu. Ya kan, kok balik cewek, balik tu. Banget ya, nggak ngomong batok tu. Misi bunut nyuwuh, misi bunut sipah, misi bunut. Ada mata meraja apa sih? Nih, mata meraja gitu. Kayaknya begitu. Omang bagus. Né bakal ngabo. Nyet, nyet nak mau nak lo, sabat nak lo. Ah, it nyuba lo. Demen nak it yang. Sabatnya nak lo, jelek-jelek di malam itu. Nang wae. Main mana coba lo? Pasti kangin makau bicara ini. Yén saja kéto. Nih. Ni polo sing misi lut ni. Sing misi lut cenah pangrasa ci. Nyekala bata apa nyaman. Bisa bodoh lah bungut ya. Amat lemah sudah gitu. Pak, ya, Ung. Yén kéné wicara kén mongan gelah. Pianak paman yén turah bagus, ngaba sesitep. Ada parakané ngaba longan pada. Di pelangan jani, nang paman mumpung matur bala penggelah. Kudiang gelah lepasan bicara. Ratu pinaka Cakrawati di kiri jagat. Patut nglepasin wicara antuk dana-dana sané becik. Mangkin puniki antuk. Dukuhane titiang eling ring ketatuan Ida Nata Lingsir ri aji riin Raja Kemini Tantama Dewa. Tatkala nglepasin jagat niki, nglepasin wicara wénten niki, Ida madué sungsungan pusaka Ki Bajra Sakti sané malinggih ring kerajaan. Ki Bajra, Bajra Sakti. Yén kemana antuk titiang, pinih becik Cokor Déwa, ni. keturunan ané lepas wicara. Tapi malih sapunika. Pét pradé wénten jatma cora, jatma jelema. Ngawirana napi-napi niki ring puri. Yén nika sampun kasuarang ring Ida Yaji riin. Tan sida ipun jaga kemudian napi kandingan bisa rumasa padem ipun. Dadi sing maimpas yén cara atur paman. Raja Déwata Duati. Rikanyakan lepasang jagat, mula pada nedunan pusaka Ki Bajra Sakti. Inggih, mangda nénten mabinan-binan sampun éwa lepas jagat, raris pamanggihan nika. Inggih, patut pisan punika. Raris ledang mangda nedunan duwé pusaka riki ring jagat punika. Sing nyaman ini, Bos. Benar. Adit, kiring gelah ka pelajaran aku. Merupa gendang, merupa kléléng, kesuaraan jadi ini. Sing. Yang pusaka itu, Betara Indra sekuat kalah kasur Gunung Jago. Nah, tiang mau, yén kula saja beli prawira mula, yén nu wicayan Bajra Sakti di buka kita, itu rasa. Waké suba sai ngerasina, waké uyang kréméng masih ada apa? Bagong. Ring kamangan kadi mangkin banget tiang ngusud sareng ngerasi di bakti. Dumadak malarapan Ki Bajra Sakti. Prasida titiang nepasang wicara sané patut ring. Inggih, Ratu Dwagung, ingkepan kayun Cokor Déwa, nunas ija ring Raja Dwagung. Titiang kadi mangkin. Titiang nunas pumutus ring margi sami déwa titiang. Nah, jak pesuang. Ketua ke pusat kebuli ketua, Pak. Yén Sang Hyang Sakti, sakti kabéh. Kayak cili saja. Singkir, singkir. Duit, duit, duit. Awas lu, Bang. Udah, dia mangkir iki dulu. Paman aku. Tadi rasa asli kuku ngelaksana saya. Dengan paman ngapa pada laksana begini? Ki Bajra Sakti, pinaka senjata pamungkas. Suba nyinayang. Paman ané lain budaya kene. Ampura. Paman perlu kemasan mati. Ampura, titiang kena surip. Nih. Sing ada kalau paman kena surip pada perintah. Paman dulu. Titiang. Mangkin puniki ajuh. Duaning wicara puniki sampun mawasta. Tegas ngajak iriki, mangda puput pamargin Ida Hyang Anak kalih, mangkin ledang, ledang Ratu, kekrangkeng mumunipun celepang. Tatkala sampun usung wicaran cokor puniki, wau raris magiang patepas. Mula beneh yén karo atur paman, sakonene gelah malaksana, pragat dia Paman Agung, jani kelapang lalu kerangkeng. Ayo, Paman. Ya, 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 ya. Sing nyak, masih hasil. Siapa yang kata? Iki, iki, iki. Wéh, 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 wéh. Wéh, bengkok, bengkok. Ci, mana lo? Buat, ci, ayo. Ci, ayo. Hei, yang. I Déwa suba nyaksiang. Wicara di puri suba ngadak pragat. Malarapan Ki Bajra Sakti. Ibu I Déwa ning lawan I Déwa suba pada adung di belakang jani. Bisama I Déwa patut kalih kula patut jangka para. Suksma, aksamayang masih, saget banget apa ngeraos. Sawiréh siap saja banget. Sawiréh sebanyak. Ampurang titiang, sangkanipun pianak titiang mawatu janggal pamargin sekarang. Mangkin puniki atur, pinaka pencetus titiang, titiang. Jalan, yang kaki-kaki, peragakan. Kecamatan Ubud. Om Santi, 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 Om. Baik, hadirin para penikmat seni, para pecinta pesta kesenian Bali dan penonton yang berbahagia. Demikian tadi telah kita saksikan bersama persembahan drama gong Sanggar Kelapa Gading sebagai duta Kabupaten Gianyar diiringi sekaa gong Sanggar Manawa Santi. Sekali lagi kami mohon tepuk tangan yang paling meriah, Bapak dan Ibu.